Хаҥалас улууһун балтараа тыһыынча нэһилиэнньэлээх Бэстээҕэр бүгүҥҥү хартыына киһини дьиксиннэрэр буолбут. Онно холобурунан Бэстээх үрэҕин таһыгар дэриэбинэттэн саҕалаан 4 километр устатын тухары щебенканы хостоору сири-дойдуну алдьатыы сытыырхайбыт. Үлтүркэй таас туһугар сорох ардыгар сэрэтиитэ суох дэлби тэптэрии кытта ыытыллар. Карьерга үлэ барбытын түмүгэр өйдөөн-дьүүллээн көрдөххө, бу үрэххэ карьер бэйэтин бөҕө-саҕа, мас төбөтө, төрдө итиэннэ туой буор суураллыбыт уута түһэр. Онтон бу уу үрэх бэйэтэ Өлүөнэ эбэҕэ түһэр, онтон Өлүөнэ эбэттэн уу иһэр станцияттан бу Бэстээх олохтоохторо ууну туһана олороллор. Маныаха сокуон ыйарынан туой буору туспа сиргэ мунньан баран тааһы ылыы буолуохтаах этэ. Онтон манна сорох карьерга бульдозер техниканан сир кырсын хас эмэ метр халыҥ буору барытын үрэххэ күттэрбиттэр. Ол түмүгэр үрэх туойунан көрө сытар. Мас-от төрдө бүтүннүү бадарааҥҥа хам куустарбыт. Оттон сокуону көрдөххүнэ, үрэхтэн карьер 100 метр тэйиччи буолуохтаах. Иһи көрбүккэ курдук карьердарбыт уже 10 метрэ тэйиччи тураллар. Онон ити окуону киһи явно көстөн кэллэ ити. Бу түмүгэр күүстээх ардахха эбэтэр аны саас ириэһиҥҥэ туой буор бүтүннүү Өлүөнэҕэ түһэр кутталлаах. Аны туран сир-дойду федеральнай бас билии буолан манна ким көҥүллээх таас ыла кэлэр. Бу карьер начальнига Москваттан сылдьар үһү. Инньэ диэн сылдьар үһү диэн истэбит биһи. Билэр курдук, потому что биһи кинилэри көрбөтөхпүт. Хас 12 карьер бар. Онтон билигин 7-8 карьер үлэлии турар. Эбиитин карьер үлэтин быылыттан араас гаастан 2010 сылтан бэттэх нэһилиэккэ 12 киһи онкология ыарыытыгар ылларда диэн олохтоохтор этэллэр. Маныаха Россияҕа быйыл айылҕаны харыстааһын сыла биллэриллэн турар. Онон сиэттэрэн сатабыллаах саһыл саҕалаахтарга хонтуруол улаатара уолдьаспыт. Сири-дойдуну харыстааһыҥҥа эппиэтинэскэ тардар кэм кэлбит. Павел Никифоров, Иван Максимов, Хаҥалас улууһа, Вести.